Lucas y Emma exploraban el bosque encantado cuando llegaron a un río imposible de cruzar. No había un puente, pero algo extraño estaba a punto de suceder. Los niños buscan una forma de cruzar mientras escuchan un susurro entre los árboles. Solo aquellos que confían en la magia del bosque pueden ver el puente. Los niños se miraron confundidos pero también emocionados. Lucas tuvo una idea, lanzó una rama, y para su sorpresa, esta quedó suspendida en el aire. ¡Es un puente invisible!, gritó Emma, maravillada. Con mucho cuidado, comenzaron a cruzar. Cuando llegaron al otro lado, encontraron un cofre mágico lleno de flores que brillaban en la oscuridad. Era el regalo del bosque, por su valentía. Dame like al video o comenta, te esperamos en la próxima.